Ja, Leit, ich dät mi sogen, wir kriegen en neie Frind. Bist du überzeugt, Niki? Die sind ja noch nicht immer, die Deppen. Hat er ein Taschenmesser? So, oder? Geht schon mal. Hat der Flicken um die Ohren, gell? Das ist ein Helikopter. Da hinten grillen's. Hey, der da. Der hat das überlebt. Der Nikolai. Warte mal. Anything useful? Stufe 9. So, die haben's gegrillt. Na gut. Wir plaudern. My name is Nikolai. As you can see, this piece of shit helicopter that was supposed to get me off this fucking island crashed. Figures, it wasn't Russian. We need to get out of here, my friends. Soon this place will be swarming with those things. Before we crashed, I saw a bunker by the beach. Once inside, it would be a great place for us to hide. Very defensible. Unfortunately, it's surrounded by those infected freaks. If you can get us to the bunker, I guarantee I will get you off this goddamn island. So, jetzt gehen wir into the Bunker, hat er gesagt. Gehen wir. Oh Gott, schon wieder läuft. Wieder der letzte Volldepp. Er springt durch, die dumme Sau. Der bescheuert. Moment. Ja, da bleibt er liegen, ja. So, oder? We should keep moving. Moving. Du, warte mal, gell? So, jetzt rennen wir, rennen wir. Kennt dich du aus? Nee, oder? Der tut gerade so. Da ist der Bunker. Der war doch. Gleich da drum. Moment, Mister Nikolai. Muss ich Messer aus dem Arsch ziehen. Brauch ich, mein Taschenmesser. Okay, Mann, was haben wir? Hey, du hier. Weiter von mir Ufer. Da geht's, da wo geht durch? Well, what do we got here? Tauchermesser. Pass auf, der Baseballschläger. Den reparieren wir nimmer. Lohnt sich gar nicht. Aber mein Hammer. Fleischermesser, war das gut? Molotow. Aha. Moment. Spasibo, my friends. Here's a little something for your trouble. Ne Eigenbau-Machete. Dafür wiwird's? De Baseballschläger weg, dad ich sagen. The helicopter crash was unfortunate. Was sagt er? Hat er noch was? Normally, I would have called my comrades right after the crash to have them pick me up within a few hours, but my satellite phone was also unfortunately destroyed. I need you to go into the city, find my restaurant, Cafe Kiev, and tell Sergei there to give you a satellite phone. Bring it to me, and we will be off this piece of shit island in no time. Interested? Schwierigkeitsgrad Stufe 5, jawohl. You can count on it. Good. Da kann ich net nee sagen. Good. Give him this ring. He'll know you came from me. Now go. Eine Stimme aus dem Himmel. So, dafür müssen wir erstmal wieder zurück zum Sinnemoi zum Abschließen. Moresby. Das is e Stadt. Wo soll denn die sei? Ja, jetzt schaue ich erstmal um, oder? Dad ich sagen, zum Abschließen. So, Mann, ich kenn mich nimmer aus. Er sagt laut Radar aber da mi. Oh Gott. Wer? Die scheiß Terroristen. So, ich möcht aa was. Bin ich fort, bis der kommt. Hey, du hier. Was sagt er dann? Was Größeres im Anmarsch? Net, oder? Lieber gut. Net der Große? Hau lieber ab. Babe, nein, ich steh net auf die. Mag er net haben. What the fuck? You're dead! Scheiße, da unten schon. Durch uns. Haben sie eine Bühne, schön. Geil. You gotta help me! Moment. Ein Tritt in die Eier. Von Mister Meyer. Hey, da is ja immer seine Groupies. Down there! Thank you. Man, that was fucked up. Oh shit, I'm out of here. You should be too. Der Alfred. Was kriegen wir? 97 Dollar, ja gut. Nimm mehr mit. Soll mal recht sei. Hey. Aber hallo. Gute Frau. Ja, an die fertig. Sollte mal grad diesen Zombie anschauen. I just opened a can of whoop ass. Eine Batterie, nimm her mit. Ja, den guden Mods, der liegt. Das is so en Stretch, oder? Oh. Mann, die werren aber lästig, hä? Bumm, ich brauch en Drink. So, da gibt's en Ausweis. Leichten Stock, den brauch ich noch nicht. Aber Stock eh noch nicht. Hab ich eine Heilung? Aa nicht, gell? Aber hallo. Den hat's fred, wenn ich Beine gehaut. Schmaus du? Du Hirn. This is fucked up. Ja, Mann, bleib liegen. Bleib das, tot treten. So, wer steht da hinten? Ein Quälgeist, schon, oder? Babe, sag nix. Fall um. Oh Gott. Den bleibt e bissel. Ja, du, ha. Plärrzombie. Ah, Babe, sag nix mehr, gell? Bitte, auf 120 Meter. Könnte ja heikel werden da unten. Freunde, brennt durch. Scheiße, der Turm is domat. Something good in here? Ein schweres Rohr. Jawohl, ich seh, da is er. Ein Drink. Da liegt der rum, seht ihr das? Hört das? Okay, sind einmal. Bin zurück. Wo hat der Spaziergang? So you wanna burn those back? Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Hat das wieder ein Molly gekriegt? Und gute Nachrichten, wir sind einmal. Every little bit helps us hang on a little longer. Bauplan Schocker. It's a big, powerful truck, but we need to turn it into a bloody tank. We need to reinforce it and make it unstoppable. You up for that? Bist du dabei? Hab ich eine Wahl? Meistens nicht, gell? Yes. Good. There's a workshop not far from the lighthouse. You'll find what you need there. You know how to weld? Let's just pray the mechanic's still alive then. Or we'll need to find somebody else.